Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Bonjour à tous et bienvenue en cette fin d'année 2019 sur Kanal Austral et dans cette émission Plaisir Créole ke zot i koné tous, sa fé bientôt 10 ans que l'émission dure, perdure et n'a jamais manqué une semaine. Oui, 10 ans ke nou lé la épi 10 ans ke nou fé toujours la cuisine, hein. Donc, encore ce soir, cette fin d'année, dernière semaine de cette année 2019, ou à Bassin Labou, comme un petit peu tous les restes du jour de l'année, eh ben, nou fé la cuisine ce soir, c'est un repas de fin d'année. C'est un repas que nous pourrions éventuellement faire en fin d'année. On a plusieurs repas de fin d'année, mais ce soir, nou sa fé quelque chose un petit peu spécial parce qu'en fait, bann kréol la, zot i èm manzé des choses ke zot i manz pa habituellement pour le soir de la Saint-Sylvestre. Par exemple, du foie gras, i manz pa tous les jours sa, hein. Des langoustes, des huîtres. En fait, tout sèt bann la i manz an déor la, nou osi nou fé parèy, hein. Eh ben, ce soir, ben, nou fera pa tout à fait pareil, mais nou va alé, peut-être pas en France, mais dans d'autres pays où ce soir, bann la i sa ni chez nous pour faire une grillade. Oui, parce que le soir du réveillon, c'est aussi soirée grillade. Alors, ben, pas n'importe quelle grillade, hein, ce soir ke nou sa fé. Nou sa fé une grillade mouton, i apèl sa un méchoui. Donc, c'est-à-dire un mouton à la broche, avec à l'intérieur, c'est-à-dire dans le ventre, hein, de la semoule. Et tout ça sera accompagné avec des petits légumes et tout, un petit peu comme un genre de couscous, hein. Donc, ce soir, ça va être ça, hein. Et puis après, on aura Bernard Goût Créole qui sera là aussi avec nous pour faire un petit coq, li la di amoin, mi koné pa si lé vré. En fait, des coqs, nou la manzé toute l'année, des coqs. Fo kroir ke demoun isi i èm kok, hein. À chaque fois que quelqu'un vient faire la cuisine chez nous, eh ben, kan ou di kosa sa fé kui, li vé kok. Eh ben, ce soir, ça va être un coq, mais un coq frites avec une petite sauce à base de litchi. Et oui, comme c'est la saison, enfin, nou lé en fin de saison, hein, puisque kan nou lé à la frontière entre 2019 et 2020, et donc, le litchi lé presque fini de mûr chez nous, presque, i komans à noircir, hein. Donc, nou va essayer de casser quelques litchis et puis après faire cette fameuse sauce que Bernard i sa concocte pour nous. Et nou sa pass une bonne soirée, comme pour zot la, ce soir. Et comme zot, avec pas mal de festivités, hein, ce soir. Donc, nou nora un petit peu le groupe d'habituel, hein, c'est-à-dire Calix, et François, Coco, Julie qui sera là aussi ce soir, un petit peu tard peut-être, mais en tout cas, li sera là aussi. Et puis après, pas mal d'autres personnes que nou va voir ce soir, hein. Bon, nou sava tout de suite et nou retrouve là-haut, comme d'habitude, à Bassin Labou, le studio Bassin Labou, où nou sa démarre cette émission de cuisine. Mon momon zanvié, mon papa banané. Ma ti lé koni mon non, mon fami yo té bous to boutèy rom. Mon momon zanvié, mon papa banané. Ma ti lé koni mon non, mon fami yo té bous to boutèy rom. Avan banané pa pou moin, moin pou banané. Avèk tout sa, bann ti zèf la, la. Ah, mé sa fé, dé boul. Non, non, sa fé bouir. Ah, sa fé bouir. Sa fé bouir zèf parske la di mèt dé zèf avèk la viann laba. La viann laba. Ben, le mésyé la di, i fo mèt, i fo li mèt le féray, apré nou va mèt le zèf dedan pou fé kui. Hein, lé bon. Li sa amaré, la. Li sa amaré ? Ben. Hein, lé bon. Ah, ou sa amaré ? Ben. Koman sa va ? Ah, ou sé mésyé koman ? Duguin. Mésyé Duguin. Oui. Ah, ou sort ousa, ou ? La Montagne. La Montagne, hein ? Oui. Ah, une spécialité. Une spécialité, c'est... Non, c'est pas, méchoui, ouais. On peut dire ça. Enfin, mi fé in ti pé tout, hein. Hein. Mi toush in pé tout la kuizine, hein. Hein, tout la kuizine, alor. Mé in ti pé osi. In ti pé osi, koman i fé pou, koman i apèl aou, banna ? Bin, numéro téléfone. Non, pou linstan, lé pa d'afèr, mé la, moin lé an atant de mon mikro. Hein. Donk, ouais. Ah, dakor. Donk, pou bientôt, alor. Ouais, lé... Donk, moin, koman i égzis le numéro de SIRET pou linstan, é apré, balans dan le bin. Dakor, voilà. La, an tou ka, néna fo sa balans dan le bin, la. Ouais. Eh, non, mé avan mi komans, mé lagno, dopi 1989, mi fé sa, hein. 1989, oui, lagno. Mé le sèl ki la fé sa La Rényon, sé Michel Doro. Sété ki, Michel Doro ? Bin, nout ansien patron. Hein. Sé li le promié ki la fé sa La Rényon. Bin, mintnan, na bonpé i fé. Hein. Mé... I apèl sa in méchoui ? In méchoui. In méchoui, hein. Voilà. Hein, la, le sèl ti trik ke dot méchoui, la, nou la fine vi la, ou la fine prépar out fé, la, oui, laba. É sa tourn ali manuèlman, voilà, hein, pa motèr, manuèlman, hein. Manuèlman. Ah, oui, ah, motèr, gro motèr, la. Na gro motèr, hein. Ah oui. É ou di konmsa ke ou mètra pa la semoul, hein, oui, parske la, le vant, i mank tro de po sur le vant, donk, kan ou va rokoud, i va ropété, voilà, voilà, hein, hein. Donk, nou fé, bin, le bann moun i tué dé mouton konmsa, i koné pa ke i fo lès in pé la po. Ah non, sa i vien de Nouvelle-Zélande, sa, hein. Sa i vien de Nouvelle-Zélande, sa, alor, hein. É kan i ariv isi de Nouvelle-Zélande, li lé antié konmsa, antié konmsa, ouais, antié, oui. Ah, ouais, ouais. É i trouv sa, an grann sirfas ? An grann sirfas, ah, mé Mascareigne. Ouais, ouais, ah, mé Mascareigne osi. Hein, hein. Pou linstan, sé le sèl landroi mi koné i fé pou linstan, mé lézot landroi mi koné pa. Dakor, alor, hein, hein, hein. Voilà. É la, ou sa asézone ali, ou sa mèt zépis dési ? Oui, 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 mé sa pik dé ti trou, lé stok, kan fini atashé, mèt ti trou, mèt zépis bien partou. Ouais, ouais, hein. Ouais, bien partou, partou. Bin apré, dousman, si le fé. I fo konbien d'èr apepré pou... Bin, 2 èr a 2 èr é dmi, si na pa tro de van. Ah, dakor, sé pa tro de van, hein. Voilà. É la, nou fé a lékstérièr, mé nou la di, si na in pé de van, in ti pé de pli. Oui. Ou koné isi, Basin Labou, la, hein, le tan lé in pé kokin isi, hein. Ouais, ouais. Hein, la, lé bon, talèr pa bon. Mé na koi andan, hein, o ka ou. Alor, rogard le fé avèk dé sak sharbon, pa plis, hein. Pa plis sharbon ke sa, dé sak sharbon. Pa plis ke sa, voilà. Hein. É la, mi oi, ou na plizièr nivo de brosh, la, hein. Voilà. É donk, an fonksion, ou komans ba pou mont ali in ti pé. Non, komans, non. Ou komans o dabor. Apré ou désann. Bin, nou va oir sa talèr, alor. Talèr. Hein, lé bon, alor. Bin, mi lès aou kontinié amar ali. Ok. Hein, ou amar ali, sé, mé sa, sé in instriman de tortir, sa ? Ah oui, bin oui, ah bin oui, oui, bien sûr. Ou la fabrik ou mèm, alor. Bien sûr, oui. Hein, é la, avèk sa, li lé bien ékarté. Ah, mé i kui bien partou. Donk, la shalèr i pran bien partou, hein. Pran bien, voilà. É ou amar ali avèk fil de fèr, ah, bin, oblizé. Konmsi ou lé antrin amar fèr béton dési in shantié, hein. Voilà. Mé le mien i shap pa, parske poukosa dèrièr apré lé dir, hein. Ah, ouais, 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 mi oi. Poukosa dèrièr lé dir apré, hein. Hein, hein. Bin, lé bon, mi lès aou amaré, hein, épi nou va rovnir in ti kou talèr. Mé tout sa, sé akonpagné de koi ? Bin, lé légim avèk lé zanfan, lé fiy, antrin plish lé légim laba. Ouais. Na larisa. Larisa. Le semoul, talèr, va fé osi. Semoul, ouais. Ouais, va fé. Semoul, sa fé a lo froi, non ? Ouais, mé i fé touzour a lo froi, hein. Touzour a lo froi. Ouais, ouais, parske, voilà. Lé bon, alor. Voilà. É sa, sé in pla de fèt, sa, hein, in pla de fin d'ané, konm la, non, non, mintnan, nou lé an fin d'ané, la, hein. Mintnan, sa i marsh bien, tout le moun, mariaz, tout i fé sa mintnan. Tout le moun i fé sa, tout le moun i fé sa, ouais. Ah oui. Ah, bin, bon, alor. É la, avèk in, konmsa, la, hein, mouton konmsa, nou gingn manz konbien de pèrsone, la ? 35. 35 pèrsone ? 35 pèrsone. Ah, bin, bon. Se soir, nou sra apepré in vintèn, an gro. Bin, sé bien. Bin, voilà. Ouais. Ok, alor. Ok. Nou rovien talèr, hein. Ok. Mé bon. Koko, sé ou ki tien pou lé zèf ? Hein ? Lé zèf ki sa shanj de koulèr, i paré. Sa shanj de koulèr, i paré. Oui, voilà. Konm lé zèf de Santan. Santan lé noir. Oui, mé sa la, tout lé koulèr. Èske le noir lé in koulèr ? Ah, sa, é èske le blan lé in koulèr ? Sa, sé miltikolor. Voilà. Hein ? Ah, c'est une nuance. Sa na anvi kozé, la. Ah. Konésèr laba, hein ? Ouais, ouais, ouais. Alé. Mé mi sa oir azot, moin, la. Alé oir azot. Ah oui, oui, alé. Sé manké ou pé aprann. Sé manké ou pé aprann in afèr, on sait jamais. Ou pé aprann in afèr osi, kisa i koné, hein ? Mé bon. Alor, lé fiy, koman sa va ? Bien. Alor, toi, sé koman ? Charlotte. Charlotte. Et toi ? Cindy. Cindy, hein ? Où sont les fraises, hein, Charlotte ? Mi plézant, hein ? Bah, je sais pas. É la, sa lé légim, la, alor, hein ? Oui. Avèk tout sé légim, sa i fé koi avèk sa ? Ben, des légumes. Hein, des légumes. Ben oui, sa fé dé légim, hein. É sa fé konm in ti kouskous konmsa, hein, avèk, oui, avèk in ti pé d'épis marokèn a l'intérieur é tout sa, hein. É sa, sa manz avèk le, la semoule et l'agneau. É l'agneau, hein. L'agneau qui va être en méchoui. Hein ? Oui. Brézé. Hein, talèr, banna té koz zistoir noir é blan. Sa, di amoin, le noir, le blanc, c'est pas des couleurs, c'est des nuances. Oui. C'est des nuances de couleurs. C'est des nuances, oui. Ah bon, d'accord, alors. Moin la aprann in afèr zordi, alor. Ok, moin té koné pa, hein, hein, nothing spécial. Na pa rien de spésial isi la, alor. Voilà. Cindy. Oui, di ali donk. Bon, mé mi lès aou lo légim alor, hein ? Mé bon. On aurait dû faire sous l'eau les chouchous, hein. Ben oui, on aurait dû faire sous l'eau, hein. Parce que, mé bon, regarde, hein. Mon Dieu. Ou la annuiyé avèk la mashine, la ? Hein ? Apuy sur tout bouton, pétèt néna inn va sorti. Ah, voilà. Ti, grande sœur, la grande. Je suis sa petite sœur. Ah, sé ou la petite ? Ah, ou la grande ? Oui. Ah, dakor, li koné zafèr, li, hein ? La koulèr, li koné la nuans de koulèr, pi lo robiné, li trouv tout suit lo robiné, sé kool. Hein ? Ben voilà, hein ? Alor, lé légim, sa fé koman, ou la di amoin, hein ? Ben, on va couper, la marmit, on va fé kui, on va rousi talèr. Rousi. Ouais, on va rousi, on va mèt... Rousi koman, avèk dé zépis, Non, ben, lé légim, na pa tro zépis pou lé légim, par kont, hein. Ah. Non, non, na pa, sé pa konm in kari, hein. Ah. Dakor, mé non, ouais. Dakor, ok. Ok, alor. Na kouto, ba, non, fé konmsa. Ou koup an dé. Fé konmsa. Voilà. É pa pti sirtou, konmsa, hein. Voilà. Je sais couper des légumes comme ça. Pa kouto ba. Konmsa. Donn in kouto. Parske lo kouto lé pti, hein. Sé in kouto pou, i sort dan mon ti dinèt, oh, Noël, la. Papa. Bon, apré, si fo nou mèt in dézièm par la. Ben, profit, sé la fin de lané. Ben. Hein ? Début de lané, an mèm tan. Nou lé ant lé dé, la. Ben. Hein, éklèr in ti pé, alor. Nou va fé in pé d'ékléraz. In pé d'ékléraz. Na lo fé osi, éklèr. Oh, la, mi alim lo fé, hein. La, ou alim lo fé. Ouais, ouais, la pa bonpé de fé, hein. Hein ? Tré pé de fé. É koman ou fé pou alim lo fé rapidman konmsa, la ? Ba, la, in ti, oui, oui, alé, in alim-fé. In alim-fé. Voilà. Dakor, voilà. Ki na okin danzé pou la viann. Okin danzé pou la viann. Okin danzé, oui. Bon. Voilà, mé na pa bonpé de fé. É la, konbien de tan ou atann konmsa, la, ke lo sharbon i pran avan de mèt lo... Non, mé la, mi vé mèt tout suit, lès in ti pé bien sho avan, lo tan mi épis. Ah ouais ? É ou épis, sé par tèr, lot koté ? La, la, mi vé épisé, zistoman. Ah, ou sa épis ali, la, voilà, la mèm, alor, hein ? Voilà, hein. Ou pé pa mèt tout tablié, tousa, pa grav. Ba non, mé la mouyé konm sa la kaz. Ah, la pli té tonm. Voilà. Oh, ba. Ah, ou fine paré par lé zépis é tout, hein. Alor, di amoin in ti kou, kosa néna dan bann zépis la, alor ? Bon, la, nou na lay, lo tin, pèrsi, bazilik, lo sèl. Oui. Mé na pa de sos, par kont, hein. Pa de poiv, oui. Non, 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 poiv, non. Pa de poiv. É bonpé de tin, lay. Sé lo bazilik. Poukoi lo bazilik ? Bin, sa i donn in gou dan tout viann, sa i donn in trè, trè bon gou, in. Ah ouais, ouais, ouais. Ouais, mèm si ou na pa de lay, ou na bazilik, bin, sa i rolèv bien. Ah, dakor, alor, in. Ouais. É la, sa i badijonn ali partou, la, in. La, dabor, la, sa i pran lé min konmsa, ou pran in ti pé, pran lo kouto, mèt lé doi konmsa, i fo pa avoir pèr de partir konmsa avèk lé doi, in. Oui, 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 oui. Pa partou. Donk, ou ékart avèk lo kouto. Voilà. É nou va fé in gro plan dési, la. Voilà, nou va fé in gro plan, voilà. In, é donk, i fo ke, ah oui, la, ou tir pa li, la, in. Ah non, non, non. In. I fo k'ou dékoup talèr, la. Partou lépisé. I voi lé zépis a l'intérieur. Voilà, ah, mé i voi bien, la, voilà. Avèk lo doi, ou ranfors, ou ranfors in ti pé, la. In, é la, ou fé sa partou konmsa, avèk in trou a rézon de tout lé 2, 3, 4 santimèt a pé pré, in trou, in. Voilà. Voilà, in. É apré, talèr, sé in ti, kan ou badijonn, la sos in pé spésial, par kont. Ah bon ? Ouais. La sos, ou donn sekré ? In ? Non. La sos, ou di pa ? Non. Ou di pa ? Non, non. Bon, anou la baz, alor. Talèr, mi di aou an kaméra. An kaméra ? Ah, moin, si ou di pa an kaméra, mi di moin, ou koné. In ? Mé bon, nou va voir talèr. Voilà. In ? Pétèt talèr, ou va shanj d'avi. Pétèt, pétèt. Mé bon. Bon, bin, mi lès aou épisé tout lo mouton konmsa, in. Oui, partou, devan, dèrièr, partou, partou, partou. Sé in mouton, sé pa in agno. In agno, in agno, in agno, sa, alor, in. In agno. In, li lé gro kan mèm, in agno, in. In agno de konbien ? 6 moi, 8 moi, sa ? Ah, la, mi sé pa, par kont, sa i fé 15 kilo. 15 kilo, alor, in. 15 kilo. Lé bon, sé in gran ti marmay, alor, in. Voilà. Lé bon, alor. Bon, bin, é lo méchoui, li lé orizinèr de kèl péi, sa ? Ah, bin, prétan, sé bann péi Marok, Tunizi, tousala, mé égzaktoman, mi sé pa, in, ma zamé alé, in, mi koné pa, in. Mé moin, ma té lo moi dèrnié o Marok, moin. Non, mi koné pa, in. É laba mèm, in. Mi koné pa. An tou ka, li lé zoli, in. É 30 pèrsone, in. Ouais, 30 pèrsone. Ah oui, kan ou la bien fé, ou manz konmsa antié ? Ah, manz konmsa antié, oui. Koman ou fé sa, ou ? Ah, manz antié. Baba, di ou, oui, bah oui. Listoir la, avèk sa la. Ouais, défoi, mi pran in é dmi osi, in. In é dmi osi, défoi. Oui, in é dmi défoi, in. Ah, dakor. É bon, la, sa poz dési. Ouais, poz dési. É ou komans sur la parti la pli ot. Non, non, la, i kui pa ditou, la. Ah, i kui pa ditou, la. La, sé pou moin. Sé pou badijonn lot koté. Ouais. In ? É sa, sé mon manèv. Sa, manèv. Voilà. Ah, sé sa, sé in ti morso de boi. Sé mon manèv, la, par égzanp. Eh bin, di donk, tout manèv i travay bien, in ? Bin la, isi, mi pran mon ti zépis la, konmsa, na papié aluminium, lo bol i kui pa. Ah, in ? La, mi fé lot koté parèy. La, mi pik lot koté. Ah, dakor, dakor, dakor. Voilà. Voilà, mé pa tout lé piké, parske si la tab, mi gingn pa tourné. Ouais, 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 ouais. Ouais, parske la poin de fé, la, rogard, la pa de fé, la, in. La poin de fé, la. Ah, mé non. Talèr, nora de fé. Talèr. Bon, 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 koné travay, ouais. Bin, mi éséy de fèr lo maksimom, in. Éséy de fèr. Si kékshoz pa alé dan nou séga, na pa koz bagar par isi. Dépi le moi de novanm, moin vin paré pou banané. Parske moin, kan mi fé kékshoz, mi vé lé jan i manz parske lé bon, mé pa par obligasion. Ah oui. Parske la, bonpé d'moun i fé. Mé apré, sé pa moin de jijé, sé zot de jijé apré, de tout fason, hein. Le 1er zanvié, zot va trouv amoin lo gran simin. Ala la banané fine arivé, banané fine vini, banané fine arivé. Ben, fine arivé, bonjour. Bonjour. Hein ? Koman sa va ? Bernard Groupe Créole. Bernard Groupe Créole. En cette fin d'année 2019 là, hein ? Et ce soir, il paraît que, bon, on organise un petit peu la soirée ce soir. Oui. Et ça fait aussi un coq à soir. Un coq à soir, sé pa in, non, non, pa in kok aswar. Mé sa fé in ti, ben, in kok debou pétèt, mé in ti kok an fritir. Ouais. É avèk in pla akonpagné avèk in létshi. Une sauce au litchi. Une sauce au litchi. Voilà, il paraît que sé ou sa mont sou pié létshi, sa kas létshi in instan. Ben, mi sa rodé. Ah, ben, lé bon, fé atansion, pié létshi la, sé afèr de boi ki kas sèk, sa. Voilà. Hein, na bonpé d'mor la, sou pié létshi. Lé vré, hein. É la, nou na lo dalon. Koman, ouais, ou koné ankor koman i apèl lo dalon la ? Dédé. Dédé, ben, Dédé. Dédé. É la, sa fé lo kouskous, la semoule. Lo kouskous, la semoule, hein. La semoule, ouais. Ma di ékri kouskous dessous. Ouais, kouskous, oui. Kouskous. Voilà. Hein, mé sé la semoule, hein. Mé touzour préférab moiyin, hein. Moiyin, alor. Moiyin, hein. Touzour. Parske, ouais. Ouais, ouais. Mé kom moin, mi fé lo froi, mi fé, ouais, demoun i di, i égzis pa. I égzis pa. Ou trap lo boi, ou déboush. Ouais. Ou vid dedan, tou sinpleman. Ouais. Sa. La, pa rien pli konpliké ke sa. Voilà. Hein ? Ah, ou ri, ou, hein ? Ou ri parske, mé kom i di, pa rien pli konpliké. Hein ? Parske i paré ke i trap dedan, larg dolo dedan. Larg dolo dedan, oui, li fé konmsa. Voilà. Konmsa. Ouais. Mé non, mèt in ti pé rézin dedan, s'il te plaît. Ah, i fo mèt in ti pé rézin, rézin sèk, alor. Ah oui. Mèt tout ansanm, hein. Ah, dakor, lé bon. Bon, mèt in bon ti pé, hein. Mèt in bon ti pé. Mi èm sa, moin, sé... Voilà. Oui. Non, lé bon. Oui, oui, èm rézin, alor. Mi èm rézin, moin. Sé sa. Pa rom rézin, hein, rézin solman, hein. Lé bon, la. Ouais. É la, bon, pou la tout, mintnan. La, apré, sa, sé lo sèl, hein. Lo sèl, la, ou fé in ti pé dsi, an mèm tan ke ou mèt dolo, parske si ou fé apré, ben, sa sra pa bien mélanzé. Ah oui, dakor, hein. Voilà. In bon ti kou d'sèl, alor, hein ? Pa tro kan mèm, hein. Ah oui, la, in bon ti kou d'sèl. Ah non, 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 pa ou. Non, non, lé bon mèm, la. É dolo. Ben, dolo. Dolo. Apiy desi. Ben, atann. Alor, alon anba. Hein ? Voilà. La, ou lès ali, ou kouv ali tou sinpleman, apré ou lès ali, ou oubli ali. Ou kouv ali kom, voilà, kan ou kouv de ri pou mèt o fé. Voilà, voilà. Hein ? Ah bon. Voilà. Dakor. Mé kisa la di fo fé sa avèk lo tièd é tousa ? Pa vré, non ? Si, ben, moin, si, mé toultan, mi koné li fé konmsa, hein. Non, mé la, talèr, ou va voir, i rès plis an grin osi konmsa, hein. Ah ouais, ah ouais. Sa gonflé, hein. Ouais. É apré, talèr, nou mèt lo bèr dedan é nou mèt si lé brèz, mé nou fé sa si lé brèz, tout nou fé si lé brèz, hein. É kan ou mèt a lintérièr, kan ou mèt a lintérièr dan lo méchoui la, hein, ou mèt koman ? Ba, a lo froi mèm, i mèt lo bèr tout dedan é laba. Ba, ou mèt lo rézin osi dedan, tout ? Tout, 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 tout. Ah ouais, donk la, ou la fé si lo koté parske i gingn pa bien fé. I gingn pa mèt dedan. Voilà. I gingn pa mèt dedan. Ah, dakor. Voilà. Hein, mé Dédé, koz kréol, bezoin pèr, hein, zéfé, zéfé, nou lé kréol, hein. Hein, avan tou, hein. Non, ben, moin, breton, pa kréol, koté. Breton, sa. Breton, sa, alor. Moin, sé breton, pa kréol, moin. Aïe, aïe, aïe. Breton bien kréolizé. Voilà. Ben, mé, donk, bien profit pou souèt in joyeux Noël a tout, Noël la fini. In bone fin d'ané, in bone ané. Non, komans, komans. Ah, konmsa, la, on profit. On profit pou souèt in bone ané a tout lé Rényonèz, Rényoné. Oui. É dan tout lo monn antié, hein. Oui. Regard, nou, ninport, hein. É a tout pèrsone ki lé malad, a lopital, lé jan ki travay, ben, bone fin d'ané, in bone ané. Bone réisit. Lé bon. Voilà, ou kouv ali zis dolo konmsa. Ouais. Zis konmsa. Ou lès konmsa. Ouais. Ou mèt kouvèrtir desi. É apré, ou atann konbien de minit a pé pré ? Ben, talèr, dan 5 minit, Bernard i vien pas kuiyèr dedan. 5 minit, Bernard i vien pas kuiyèr dedan. Ouais, pas kuiyèr dedan, sé bon. Bernard i vien pas kuiyèr la, hein. Mèm sa kas létshi. Hein, la, sa kas létshi. Ben, nou rod ali, non ? Bernard, sa rod in pé létshi ? Ah, ben, néna in ti pé, la pi bonpé, hein. T'as pas un affaire trap sa ? Sof i fo rod in afèr, in afèr konmsa pou trapé, néna in kroshé dan lo fon laba. Sa, ma gardé, ma pa lo kaméra, ma gardé. Hein ? Eh, Loulou, rant dan la. Bernard kasèr létshi. Aïe, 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 lo kasèr létshi, pou linstan, sé Bernard kasèr létshi. Zot lé antrin de koi, fé koi, nou ? Rins lé légim ? Oui. Ah, dakor. Sauf que je pense qu'il y a un peu trop de légumes. Dakor. Donk, karot, navé. Avec des poireaux, des chouchous. Des chouchous. Et puis des petits concombres aussi, non ? Oui, concombre, oui. Concombre aussi. C'est pas concombre, ça, non ? C'est concombre. Navé. Courgette, courgette. Courgette, courgette. Ah, ou fé o gaz, alor, hein ? Bah oui, bah, Si lavé fé d'boi, mi té alim, mi té alim. Ouais, mé la fé d'boi, sa fé lontan, hein. Fo gaz, sa va. Oh là là. Mé la, kosa ou va mèt dan marmit la, la ? Bon, atann, in ti pé de tomat konsantré, ouais, néna zoignon, lay. Ouais. É an fin de kont, sé prèsk lé mèm zépis pou lagno, hein. Ah, dakor. Voilà. Mèt in pé de tout dedan. In ti pé safran osi, ou mèt ? Ba oui, in ti pé safran, ba oui. Ah, konmsa, kréol, i èm in ti pé, ouais, alor. Ba oui. Non, mé i èm pa, demoun i èm pa kan lé kréol konm li lé. Kan lé blan. Lé blèm apré. Ba, lé blèm. Déza, mi gingn rouvèr lo safran déza. Oh la la. Bon. Tourn ali. É la, ou larg tout dan luil, la, hein ? Ba oui, bin, atann pa out zoignon i rovien, rien. Non, mé sa, sé légim, li bouyi, fin de kont. Li bouyi tout ansanm. Ba, li bouyi, bin, lé pa, bon, konm in kari, fo rousi tout. Hein. Bin, apré, la, bann légim, légim, ou koné, lé pa konm in kari fo frit, hein. Lé pa konpliké, kan mèm, lafèr, hein. Voilà. Moin, mi kroiyé ke fé in ti kouskous, in afèr konmsa, té konpliké. Mé apré, nou nora in ingrédian sekré osi, ou vwara pa non pli, hein. Ou vwara pa ? Non, non, non. Ah, ou vwara pa, mé sa film, moin. Non, ou vwara pa, non. Ah, ouais. Mé mèt amoin, konm i di, dan lé légim, papa ? Oui. Moin, mi sé pa. Ah, ba non, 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 pa ditou, hein. Hein ? Pa ditou, hein. La, néna in ti koulèr, la, hein ? Ah oui, la, mèt bann légim. La, ou sa mèt lé légim dedan, hein ? É légim, fo koup gro, hein, pa pti, hein. Ah, hein, ou voi, la, voilà, hein. An kib de 2, ah ouais, ouais, de manièr, voilà. La, troi, kat, sa koup pli pti, mé la, pou... Ah ouais. La, nou néna asé pou 20 pèrsone, la, hein. Si, mé sé pa tout, hein. Ah ouais. La, lé fiy lé antrin prépar lé rès laba. Ah, dakor. La, ou voi koman li vien, la. Sé lo konsantré de tomat osi ki donn se ti koté in pé onktuèz, la. Voilà, mé pa bonpé, mé pa bonpé, hein. Pa bonpé. Il y a encore un peu d'eau. C'est pas grave, c'est encore un peu d'eau. Oui, mé fo mèt dolo dedan, de tout fason. Ah ben, je sais pas, moi. Voilà. Ah ben non, il y en avait plus. Voilà, voilà. Ça tourne. Légim fré, hein ? Légim fré, ouais, la. Bio, nou koné pa, mé fré, nou koné. Mi sé pa si li lé bio, mé an tou ka, nou koné li lé fré. Ouais. É la, ou rajout dolo, hein ? La, ou rajout dolo. Parske li, fo li, sé in bouyon, parske légim, lé, avèk la semoul, de manièr la semoul lé pa sèk. Ouais, ouais. Voilà. Mèt in ti bouyon, hein ? Oui, ankor in ti pé. Donk, in ti pé dolo, la, hein ? Dakor. La. É oui. La, dolo, pou ali, sé pa in problèm, pou ali, sa. Karéman, hein. Ah, la, sé pa in sousi, sa. La, voilà. Non. Ouh ! I kas mèm lo tié, la. Lé bon ? Ah, bin, la fine gingn in ti pé, la. Sa, non ? Pasé koi, ou la ? Ah, bin, la pasé, mé kosa ou vé fé ? Bin oui, mé Léo, lé difisil kas lo tié konm lo tié Léo. Mé Daniel lé pa la. Dizon, shakinn son métié. Oui, shakinn son métié. Ah non, sa, sé pa mon métié. Daniel, kan li lé la, li kas dé balo tout suit. Tout suit. La, li, solman, li mont anlèr, la. Bin oui. Ah, nou, non, nou pran pa lo risk, hein. Non. É nou di osi a tout lo moun, hein, pran pa lo risk, mont si in pié. Lé danzéré. I mont pa si pié létshi, sirtou si sé sa d'out voizin. Ah oui. Parske ou pé gingn in kou d'fizi. Ouais, déza. Mé apré, é la, nou di pa pèrsone, mé la, sé shé lo voizin. Hein ? Ali pou kas pou shé son voizin mèm, la. Shé lo voizin, la, bin, hein ? Létshi pou lo kok. Non, lo kok, i fé aparèy, apré, fo ti... In létshi pou lo kok. Létshi pou lo kok. Ouais, in kok, na dé, troi létshi, solman, hein. Na pa rienk dé, gard bien, ouais. Sa, sé lo kok. Lo kok Bernard. Non, sa, sé lo kok, koman i di ? Kok Bernard ? Kok Bernard. Kok Bernard, alor. Sa, parèy, morso Freedom, la, sa. Ah, ou la, mèt sa, mèt mon kaméra. Ah ouais. Boir tout lo vé. Ou la vi sa ? Sa, Manuel, vréman. Bernard la poz. Sa, i fé min. Hein ? Sa, i apèl in mouton fé min. In mouton fé min ? Ah. Li gingn in kou d'min, la. La, apré, tazantan, ou arèt, ou bat zanali, ou bat zanali. Ouais. Voilà. Ah bin, ou lo fé dan lo papié mèm, hein. Non, sa, sé la sos ki tonm dedan. Sé pa machin la, non, pa Saint-Didine, la. Lo trik, i navé lo diab dedan, lé bèt dedan, granmèr kal dedan, tout sa la. Parske on diré ke sa, sé lo balé granmèr kal. Sa, lo balé, in pinso péi. In pinso péi, di amoin. Vréman péi, sa, hein. Ah, mont in ti kou la. Eh, balé d'shir, parske lo tin. Ouais, sa ou vien fé sa. Ba oui, mé nou kas pli pti, la. Erèzman, nou na fil de fèr, voilà, nou na tout, voilà. Voilà, ouais, ouais. Bin, ou la vi sa ? Ou la vi, li na son baton parèy bann gramoun lontan mèm, hein. Ouais, ouais, ouais. Li tourn an mèm tan. Sa, son kamarad. Eh, rogard, ouais, li kal konmsa. Sa, sé mon manèv. Lo poulé, la. É sa, sé pou moin, sé sa, mon manèv, moin kas lo fé osi an mèm tan, ouais. Ah, kas lo fé osi, ah. Ah, kas lo fé. Ah, mé la, mé, voilà. François, parèy. Voilà. I kas lo fé, é se manké la, lé bon pou nou marshé, la. Ah. Ou néna shosèt ésprè, ou néna shosèt ésprè. Bon, respé pou tout bann malbar, bien sir, hein, bien sir. Parske sé kan mèm in gro sakrifis. Ah, mé exactement. É sirtou, sa fé lané, la, début janvié. Bin, début janvié, sa i komans la sézon, hein. Voilà, la sézon. Ouais. La sézon, hein. Bin voilà, hein. Bernard, ti pé i va alé, hein. Ah, sa va alé. Sé konmsa k'i fo 2 zèr, 2 zèr 30, a pé pré, pou ke tout lé kui. La, lé 6 zèr. Mèt ladan, hein, dan lo bak la, dan la kasrol. La, sé bien, 8 èr édmi, a pé pré, hein. Ah bin oui, 9 èr nou manz. 9 èr nou manz. Ouais, 9 èr. Alé, ouais. La mèm si sora alé osi. Nou la atann pou dir bone ané 2020. Atansion, néna pou lé kroustiyan osi an mèm tan, hein. Lé kroustiyan, sa fé la brèz isi mèm. A la brèz, isi mèm. Bin, néna kok lot koté, hein. Lot koté. Sé bon ? Non, in kok é in létshi avèk in sos pou létshi. Dakor, la. Alé, bon. Bon, Claude, kosa ? Voilà, la spésialité de Jean-Claude, Jean-Claude, lé bon. Konm sa, pou la plas. La, sa, sé koi, la ? Sa, sé ma fiy, sé son spésialité, hein. Alor, sé koi out spésialité ? Hein ? Ba, sé pou lé kroustiyan. Pou lé kroustiyan. Ladan, sé koi, sa ? Sé de la shaplir spésial pou lé kroustiyan. Alor, poukoi li lé spésial ? Bin, i absorb pa de luil, i absorb pa de luil, voilà. Sé in pé shinoi ou... Sé shinoi, sé shinoi, 100 %, hein. 100 %. Voilà. É la, dan lo poulé, la, mi anlèv luil, la, ki lé la. Hein, la, sa, sé in poud de koi ? Sé de la farine. Sé in poud épisé. Anfin, mi gingn pa dir lo non, mi gingn pa dir shinoi, hein. Ou gingn pa dir shinoi ? Ah non. Ah, ouais, ouais, ouais. Mi gingn pa dir shinoi. Bin, moi non plus, hein. É dan lo poulé, la, avèk koi konm asézonman ? Bon, néna Il y a du, je sais pas. Du sel, 2 cuillères de soja clair, et un peu de l'huile sésame et cinq parfums. Cinq parfums, hein ? Voilà, hein. Charlotte, vas-y, là, tu fais, hein, il faut mettre les mains, hein. Ben, qu'est-ce que je fais ? Ah. Koman li amenn son bann marmay, li doi... Ah oui, li la di amoin li amenn son bann marmay. Ben, lé méyèr amenn son zanfan, té. In ti pé dolo osi dedan. Bah oui, c'est meilleur que ramener ses enfants que Mich Mich. Mon bordel, sé tab. Sé ki Mich Mich ? C'est Michel. Fais coucou, Mich Mich. Dis Mich Mich, tu regardes, tu es pas là, hein ? D'accord, Mich Mich alors, hein ? Mich Mich, c'est un monsieur qui s'appelle Michel. Ouais, ouais, ouais. Et c'est le manœuvre de papa. Voilà. Fé in pé sur le gaz, bien tout le temps. Ah oui, mé, oui, tout le tan fé konmsa mèm, alor. Ouais, tout le tan fé konmsa. De toute façon, la chaleur qui part, hein, voilà, si lé pa itilizé, lé pèrdi. Oui, lé pèrdi. Hein, Bernard, ou koné ou ke kan sa fé sa sur le feu de bois, la, néna la chaleur dousman, la, i itiliz pou lé griyad, pou son croustillant. Lé bon, non ? Mé de toute façon, li pèrd pa rien. Pèrd pa rien, hein. C'est-à-dire la chaleur qui s'échappe. La, mi mèt in ti marmit konmsa la, é le ji lagno i tonm pa dedan non pli, hein, regard. Ouais, ouais. I tonm pa dedan, hein, regard. Ouais, ouais, mi koné, lé dékalé, hein. I tonm pa dedan. Fé in gran plan, hein. Voilà. Voilà. Ouais, é la, bon, fo ke li... Bon, sé in ti pé lon a fèr, sa, hein. Ouais, pou le croustillant. Voilà. Là, on met la... Sa, sé pou fèr koi, sa, alor ? 2 lit d'luil, hein ? 2 lit, oui. Pou fèr le poulé croustillant. Voilà. Avèk la brèz, la, 2 lit. Ouais, sa va, oui, va alé vit. Mé an tou ka, sé sak i fo mèt dedan. Oui, pour que ça fait... Donk, nou va alé fé dan in instan, demann, alé poz késtion laba pou voir kosa i lé. Konmsa, pou gingn di amoin. C'est quoi ça ? C'est quoi ? C'est quoi la chapelure ? C'est de la chapelure. Ah, mé shinoi, mé pa shinoi, moin, la di. Lé ékri la dsi. Mais je suis pas chinoise. Mé alor, tout sa a la min, konmsa, avèk de la chapelure, hein. Oui. Ah, c'est pas ma langue, ça. Non, non. La, nou va komansé, la. Nou va komansé vréman, la. Hein. Voilà. Ouais, na pa... Pa motèr, la, pa rien, hein. La, ou néna motèr, la. 130 kilos. 130 kilos de motèr. Ou gard sa konmsa, talèr ou romark pi lo lagno. Bin, lo mouton. Lagno ou mouton ? Ah, lo fé, na pa de boi, na pa bonpé de fé. Ouais. Na pa de flam. Ah, sé pou sa Bondié i èm anou, parske nou fé lagno. Voilà, lagno. Non, mé sèl-la, arivé apré, Dieu qui enlève le péché du monde. La, i fé pi pitié, hein. Ah non, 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 non. Pitié, hein. I fé pi. Anou fé pitié, gard ali la, hein. Ouais. Donk, rapèl amoin in ti kou, kosa ou mèt dan zépis la, avèk lo tin. Lo tin, bazilik, pèrsi, lay, lo sèl. Pa de siav, rien ? Non, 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 non. Ah, lé pa... Non. Parske, sa, ou va romarké, kan ou mèt konmsa, i bril la viann pli vit. Sa, mon kamarad, sa. I noirsi, i bril. Sa, sé mon kamarad. Voilà. Out kamarad Bernard. Ah, oui. Ah, ben, François, la, hein, Bernard di konmsa, sé out kamarad. Bin, néna in kamarad i mèt pa siav dedan. Bin, voilà. An fèt, dopi toultan, mi di, bin, poukoué li vé pa mèt siav ? An fèt, parske li lé rapiang, li vé pa ashté siav. Dawa. Bin non. Hein ? Konmsa ? Kosa ou di ? Ou vé pa ashté siav ? Non, mi té vé pa ashté vréman. Tro shèr, té. In boutèy siav, talèr 2 éro 50. Ah, mi gingn pa ashté sa. Koi ? Mavé bien di aou. Mavé bien di aou. La, i fé pa apré konmsa dedan, dousman. Ah, mé le shavon, la, luil, bah oui. Bien for, hein. Vous croyez qu'il fallait absolument de feu pour faire bouillir de l'huile ? Pas besoin, hein. Non. La, i fé pa apré, dousman, parske luil lé kapav ziklé. Ah ouais. Sa, la, normalman, sé ou ki fé sa, hein ? Koi ? Sa. Ah, sé ou ki mèt dan luil. Sé ou ki fé, sé ou ki mèt dan luil, hein. Ok, Cindy, allez, c'est moi qui mets dans l'huile, pas toi. Bah si. Allez-y. C'est moi, Cindy, tu viens là tout de suite. Non, parce que moi j'ai peur de l'huile en fait, donc. Mais normalement, il peut même mettre les doigts dedans, normalement. Oui. Bien habitué. Bien habitué, ouais. Bah oui, madame. Allez, on met. I tourn nos zafèr konm, anfin, ma vi sa su Facebook, hein. In madam shinoi. Té mèt zafèr fé fritir konmsa. Bin, é i tourn avèk le doi konmsa, mé pandan lontan, koi. I kroi i boi dan, non, i tourn. Bin, ou koné, avèk labitid, hein. Oui. Mé isi, nou intèrdi de fèr avèk lé doi. Bin voilà, lintèrdi, hein. Bon, nou va alé oir in kou la semoul laba, gardé kosa, si la gonflé. Si la gonflé ou pa. Mé bon, alon gardé. Regardé. La, le légim. Ah, la, le gou, lodèr déza, koman. Ah, la, ou asiz dan la, ou dobout dan la fimé, ou konmsa, ou gingn lodèr. Voilà. É dan lodèr, ou gard si la, i mank de sèl oubien i mank pa de sèl. Non, mé gout zamé, moin. Gout zamé ? Non. Voilà. Bon. É lot koté ? La, la, Bernard la tourné, li pé pa si bien tourné. La semoul, hein ? Ouais, semoul la triplé, hein. Semoul a lo froid, hein ? La froid, la triplé, la, hein. La, lé gonflé. Voilà. É la, sa gonfl. La, nou grène, la, nou grène ali mintnan. É koman ou grène ali ? Ba, li grène tousèl, mintnan. Ah, li grène tousèl, kan ou tourn ali. Voilà, koman di Bernard tourn, Bernard pa tourné. Ah. Bernard pa tourné, hein. Dépan le tan. Bernard, pou marmay, i tourn pa sa. Ah, moin, mi èm pa tourné, moin. Oui. Mi èm détourné. Ah. Voilà. Kontournèr. In kontournèr. In kontournèr. Apré, i dépan koman nou ékri kontourné, si an in sèl mo ou an dé mo. Non, pa mèt de B ankor, la. In tré d'union. I pé avoir osi tré d'union. Mé la, normalman, pou voir si lé bon, i fo gouté. Pankor fini, hein, pankor fini gonflé. Pankor fini. Bon, fo atann alor, hein. Non. In ti pé dèrièr. Parske, bin. Bernard. Bernard, kosa sa fé avèk... Ba, nou tir le léti. Ouais. Le léti la, gro grin. Ouais, le ti gro grin, sa. Ti gro grin, sa. Bin. Sé in bonpé le ti gro grin, la. Li lé dou, an tou ka, hein. Ah oui, sé in... Sikré, sikré, hein. Ba, apré la, mi mèt glasé. Ah bon, mèt glasé, alor, hein. Dakor ? Ouais. É apré, mi prépar in sos. Ouais. Apré, nou mèt dési. Ouais. É apré, bin, nou mèt ali dési in koté, soi nou mèt ali dési le poulé frit, soi nou mèt ali in koté. Dakor. Dakor, bin, lé parèy foi gra, hein. Hein. Ouais. Bin, lé bon, la, nou va voir sa talèr, la. Bon. Ou koné koman an Shine, banna i fé pou tir noyo dan létshi ? Hein. Parske banna, ou la vi, i mèt an boit, tousala. Hein. Néna in vié fanm shinoi, pi le dan dovan. Ah ouais. Li mèt le létshi dan son boush, apré li pous avèk la lang. Donk, na rienk le grin i sort in koté é la shèr lot koté. Ah, non. É oua, pou tout mon bann kamarad i èm zoliv, sirtou sa di boir avèk, boir, i manz sa kan i boir le rom. Bin, lé égzaktoman parèy. Sé le mèm madam shinoi, solman néna in ot dantié spésial pou zoliv. Et la même chose pour les pruneaux ? Posib. Possible aussi, pour les pruneaux aussi. Change de dentier encore. C'est le dernier létshi de l'année, hein, il y a plus beaucoup, hein. Dernier létshi de l'année, hein. Ah, sa, sé le létshi kéyi a la, hein, sa, sé dé létshi ke nou la kéyi par li mèm. À la légende de Monsieur Coindin. Sé pa sèl lézann, mé an tou ka, sé le boug la fabrik lé zouti. Ça avance, ça avance. Ça commence, ça commence. Ça commence. Ça commence à prendre la couleur. Ça commence à prendre la couleur, là. Ouais, faut pas aller vite. Ça commence à griller. Prends un gros plan, là. Ça va rien aller trop vite non plus avec, hein. Ouais, ouais. Et là, pour le croustillant, donc, ouais, ouais, ça va être prêt dans 5 minutes, là. Dans 5 minutes, c'est bon ? Même pas. Ouais, le premier tourné. Premier tourné. Oui, oui. Hein ? D'accord. Mais en tout cas, ou le méchoui, l'agneau, ou na bonpé tourné à faire, là, hein ? Ouais, oui. Bonpé tourné à faire. Ah, bah oui. Bah oui. Hein, le poulet croustillant, c'est quoi ? Kan mi pran la kuis, la ansh, mi dézos, mi tir la po. Ah, d'accord. Parske lé rès moelé, tandi ke lé rès parti, lé tro sèk. Tro sèk, hein ? Voilà, ouais, la kuis, sé bon, hein ? Ke la kuis é ansh. Lasé bon, lasé bon, fo mèt. Mont amoin in kou lasé soulié la. Hein. É alor, le lasé soulié konmsa la, ou néna in bonpé stil, fason de fèr, oubien ou néna in sèl fason de fèr, ou ? In sèl. Gard tuto sur internet, ou ? Gard pa tuto sur internet pou alé gardé kèl fason i fo sa mèt out lasé ? Non. Ah bon ? Ou fé a lèy konmsa ? C'est elle qui m'a appris à faire mes lacets. Ah, lasé laba. Ben, fé koukou tout bann Diga, hein. Avec mon frère aussi. Diga, fami Gustave. Oui. Dan la plas. Hein ? É la, la désann dan in kran ankor, la, hein. É pi, fé paella la dsi osi, hein. Ou pé fé paella sur la brèz, ouais, la brèz, ouais. Bien mangé. I fé paella la dsi, i fé paella osi. Ah oui, hein. Ouais, le fé lé bien étalé. Voilà, é le gou lé mié osi, le paella. La, bien, la, konmsa, la pa bezoin de fé pou ke le luil i mont konmsa, hein. Non. Oui, hein, kan i mont, hein. Voilà. Mont de luil. Ben, eh, konmsa, sa. Ben, mé té an Frans laba, a Montargis, na pa ti roi dan in kok. Le kok la, na sort 10 èr, la ariv 2 èr aprémidi. Ben, la, pa de fé laba. Nou la pran, na fé griyad la, nou la fé in sivé kok dési. Avèk in pé la braz, é bien tourné. Yo. É la vi té la, Julien ? Hein, la vi ? Ben. Hein, la vi, mé la vi osi. La vi. Ben. La vi lé bèl. Ah, moin, i viv la. Ah, ou viv la. Ben, la vi lé bèl, té le frèr. Ouais. Ah, lé super, super, super. I viv la, le mardi, le vandredi. Ben, di, ou viv tou lé zour, la. Non, mé moin, mi èm pa tro la natir. Ou èm pa la natir ? Anfin, mi èm, mé mi èm bien kan loto i fé dézord dovan mon kour. Oui. Donk, oua, kan bann ti marmay i ronf loto dovan la kaz la, ah, mi èm bien, moin. Souvan, défoi, oui, sélui i èm pa la natir, sélui lé la. Parske i prouv ke ou i égzis ankor, ah ouais, na moun otour d'ou, hein, mé kan ou na pi de moun otour d'ou, konm té la, lé vid, la, pa rien la. Oui, mé défoi, lé bien, non ? Té, mi rès pa la, moin, sa. Té, ah, oh. Hein, zoizo i shant. Zoizo i shant. Voilà. Ou la pran lodèr karbiran, i sou la ou pou gingn maladi. Oui. Hein ? Ben. Ou la pa rien, donk lé bon. Ou trouv, moin, non ? Mé avèk modérasion. Avèk modérasion. Ou vé dir, ou tonm malad si ou rès la, alor. Ah oui, moin, mi tonm malad, moin, sinon. Hein ? Promié lo fini la, alor ? Promié lo, sa tiré la, hein ? Promié lo. Pa promié lo, de lo, de lo, hein ? Oui, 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 la konpri, hein ? Sé le promié parti. Apré, nou fé le rès talèr, hein ? Lé bon, alor. Dé ti bout, sa, ben, sa, ben, la, kan ou pran in ti kanon, in ti bout, ouais. Hein ? Kan ou pran in ti kanon, ou pran in ti bout an mèm tan. Non, in ti pé de lo. In ti pé de lo. Nou boir de lo, nou. Nou la touzour boir de lo isi. Ben oui. Eh, nou, lé dèrnié zour de lané, nou, la, hein ? Ben ouais, nou, la, nou doi boir in kou, hein ? Avèk modérasion. Mé bon. Bon, la, nou tir, hein. La, nou lès in ti pé, la, nou lès alé in ti pé, la bar rofradi in ti pé avan. Ouais. Pou gardé si la bien kroustiyé avan nou tir le rès. Parske kan li pran lèr, sé la ke li kroustiy. Ah, donk, fo bien kroustiy. Voilà, voilà. Mé sé pou sa i di aou konmsa. Sé pou sa i di aou konmsa, kèlkin ki fé frit samousa, i fo pa li kouvèr. Sé pou sa na dé samousa lé mou. I fo kit ali dékouvèr de manièr omoin li pran son aspé, li rès parèy, li lé krokan. Voilà. É bonpé de pèrsone, souvan, i liv dé samousa, tousala, mé kan i ariv, le samousa lé mou. I fo pa kouvèr le samousa. Dakor, alor. Sé in astis, alor. Voilà. Non, sé normal. É sa, ou koné in afèr parske momon, hein. Ah oui, mon momon, sé momon, la, dizon, la fé grandi anou èk sa, nou la grandi èk dan samousa, kèlkepar. É sé pou sa, té kriy anou samousa. Ben, donk, ben, in ti omaz pou li, ben, sa fé kan mèm 8 an, 10 an, li lé désédé. Donk, in ti omaz pou li, hein. Oh, sé bon, sa, sa tap la. Pour manger, pour déguster, pour amuser tout le monde. Vréman, lé bon, hein. La, le méchoui, li néna apépré 2 zèr. In ti pé moin de 2 zèr, li kui la, non, hein. Lé la, mé li kui, non. Ah, la, li néna ankor konbien de tan, li néna apépré ? Non, mé la, li lé pankor. Ouais, in ti pé moin de 2 zèr. Hein ? Non, non, déza, nou, li lé anlèr, mé li la pankor komans fé kui ali vréman. Ah, bon. Kan sa la fini, la, sa komans fé kui ali. Ah oui. Fo ralim le fé ou koman ? Non. Ouais. Ah, ben la, sé de fé, la. La, sé de fé, la. Ah, ben oui. Ah ouais. La, sé de fé, la, rogard. Mi voi, mi voi, mi voi. La, mé li lé an otèr, parske na sa. Ouais. Kan sa la fini, ben la, vréman, sa fé kui vréman. La, sa désann ali, la. Voilà. É kan ou désann ali, in instan, li kui, hein. Voilà. Ah ouais. Déza, la, li fine bien pran la koulèr, hein. Ouais. Sa li se doi ? Ah oui. Hein. Té, na 22 an, mi koné marmay la. 22 an, mi koné li fé sa. Té konmsa. Zamé i sanz. Toultan lé bon. Fransman, hein, rien à dire. La fé tourn laba, la. Eh, rogard in pé légim osi, hein. Le boi la tonbé. Alon voir légim. Légim, pandan se tan, i kui touzour. Bon, normalman, li doi èt kui, hein. Ah ouais. Ah, la, sa i kui in pé, solman, hein. Sa i kui in ti pé. Mé i fo ke néna touzour in ti pé dolo, ben, sé pou la semoun. Rogard si le shoushou lé kui. Ah, ben, lé kui, hein. Lé kui. Bon, nou razout in ti pé dolo parske la sèk in pé. Ouais, ouais. Bon. Ouais, lé super sa, hein. Hein ? Sa, sé, franshman, ouais. Sa, tout sa, li lé in pé konmsa. Tout sa, oui. Pa si li bouz ankor. Pa si li bouz ankor. Ouais. Bouz pi, hein. Bouz pi, la, hein. Bouz pi, hein. Mé sé diféran ankor, hein. Hein ? Sé diféran, in afèr de lib konmsa, lé méyèr kui, hein, in griyad, tout parèy, hein. Kan lé lib, le gou lé diféran, non ? Ah, kan lé lib, sétadir ki kui pa dan marmit. Voilà, ben. Ah, dakor. Ben, lé super. Koman sa fé, hein ? Lé vré, hein ? Sa va èt in ti pé limièr, hein ? Ah ouais. Hein, déza, nou na tout lé ti mur koloré la-o, la. Sé koi sa ? Eh ben, Julie, ou la arivé, alor ? Nou la fine arivé, oui. Ben oui, bien ékléré, hein, an tou ka, hein. Ah oui, éklèr pa mal tro zordi, hein. La limièr i ariv dan nout vi, mé bon, éklèr pa tro kan mèm, hein. Non, non, mé pran pa tro pré osi, parske si mi pran tro pré, sa va. Lé la, lé la, hein. Tout feu, tout flamme. Voilà, hein. Voilà. Ouais, in ti pé loin osi, si pé, hein. Voilà. Alor, kosa sa fé kui aswar la ? Hein, pa bezoin demann aou konm dabitid, parske la, ou fine di. Comme je constate, hein, voilà, c'est un méchoui, c'est ça ? Un méchoui. Un méchoui. Hein ? Voilà, ben, porc, hein, à la brochette, bien tournant. Non, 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 c'est pas un porc. Ah non, ben, je sais pas ce que c'est alors, hein, animal non identifié, un agneau. Voilà, un agneau à la broche. Ouais, ouais, voilà, l'agneau. Ben, écoute, ça a l'air, en tout cas, ils sont super bons, il a l'air excellent. Ben, voilà, quoi, nou atann dégusté apré. Et après, nou na dessous, i kui toujour, sé dé poulé kroustillan. D'accord. Hein, sur la braise. É la, li la mèt dan son zoli ti plato, le poulé kroustillan. Dèrnié instan, mi vien gouté, inkièt pa. Voilà, oui. Voilà, voilà, bien entendu, ou la ariv zis a lèr. Ben, mi ariv o moman prési, ou la té. Lé zot zinvité la pankor arivé, la té. Non, i ariv in instan. Alor, amoin, mi ariv avan. Ben voilà, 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 in pé aspèrkui parske la fine prèsk fini, la, hein. Ben, aspèrkui, kosa ou vé mi fé, i fé griyad. Non, mé té rod in moun pou tourné dopi talèr la. Ah ben la, mi vien, mi tourn, moin, la. Bon, mi atash mon shové tout. Parske 130 kilos. Eh. 130 shevaux. 130 shevaux. 130 shevaux, té. 130 kilos. Amoin, sé 40, amoin, i doi èt koi, in 47, 48 shevaux, d'apré moin. Voilà, voilà. Pa tro. Ah, ah, ou gingn pa tro tourné. Bon, mi lès aou alor. Sé bon. Sé bon, alor, hein. Mi néna 80 shevaux, moin. Ah bon. Bon, la, tazantan, la, nou badijonn ali, bien konm k'i fo, fé pa sanblan, hein. In ti koush vèrni osi, hein. Koush vèrni dési. Voilà. I fo alé, i fo pa fé sanblan, hein. Bien, bien, bien konm k'i fo, hein. Bien, la, le tonèr, hein. Voilà. Voilà. Pas bien partou, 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 hein. Tourn in ti pé. Voilà, tazantan, on pas konmsa. Voilà. Ah ouais, lé normal, kan néna in ti pé d'luil, li flanm, li flanm, hein. D'où l'expression, arèt mèt de l'huile si fé. Voilà. Voilà, voilà. On diré kan Moïz la, kan ou lé né la, ou la koni Moïz, ou. Hein ? Sé ki Moïz ? Hein ? Moïz. Moïz. Hein ? Sé li té fé la bros. Sé le mouton. Ah, bah oui. Le mouton an or, sé Moïz. Ah, dakor, mouton. Ah, pa Moïz. Hein ? Ah, li la détrui, le veau d'or, li la détrui, li. Li la détrui, alor ? Li la détrui, ouais. Ouais. Sé pa tro. Mé sé pa in mouton d'or, sé in veau d'or. In veau d'or, sa, in veau d'or, ouais. Ah, ok, fo revoir le klasik, hein. Bien, la, sa koup kolé, kok. Ah, sa koup le kok. Hein, koup in ti morso, la. Koup pa tro gro. Donk, sé in kok frit, hein. Ben, nou koup pa tro gro parske mi sa mèt in afèr dsi apré, ouais. Ou sa mèt in afèr dsi, hein. Bon, nou koup tro gro, apré, i répine, hein, bon. Fo nou koup la, apré la kantité de moun. Ah, ouais. Sé bon. Parasol, komans gingn dé gout. Parasol, ouais. Hein ? Ouais. Isi, parèy, kan la nuit i komans tonbé, la, hein, é ben, na dé gout. Hein ? Non, mé la, lé parti, de tout fason. Ouais. I komans bien. Non, non, bone voi, nou, la. Non, bone voi, la, ouais, ouais. Hein ? Lé pa grav, in ti pé dolo ? Si sé konmsa, non. Si sé konmsa, non. Oh, non. Kontrèr, i atandri la viann parske dan le bidjou, dan la sos, ou mèt dolo. Mèt dolo dan la sos, alor. Voilà. Ah, pou atandri la viann ? Voilà. Dakor, alor. Hein, la, ou vé dir, si la fiy i tonm in pé, lé bon, hein. In ti pé, pa tro. I san lé gout, la. I san lé bon gout, la. Ouais. Bon, nou va atann in ti pé. Oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Hein ? É pi, le tin, le tin avèk. Koman ou koup le tin la, ou la ? Bazané konmsa, alor ? Ouais. Ti mèt konmsa, sa fé rien ? Ben, mi voi ke néna in poulé. Ou sa fé in roti, Bernard ? Mi voi na kat zépis, na lay. Sa, i deviné. Ben, soi in roti, pétèt in sivé, pétèt in sivé. In poulé frit. Ben, dan in poulé frit, ou mèt kat zépis, anfin, apré kat zépis, ouais, mé mi pans plis a kari, parske si ou itiliz kat zépis. Ben, an fèt, la kat zépis, sé pa sèlman pou fé kari, sa. Ah. Kat zépis, sé in parfin. Donk, pou fé in fritir, pou fé in roti, ben, kan ou fé frit, lé konm in roti, sa. Ah. Donk, kat zépis, sé pou sa osi. An fèt, ou la dékoup ali an ti morso konmsa, ouais, é ou mèt dan lasézonman de viann. Voilà, la nou mèt dedan. Dakor. Ah ben oui, alor. É sa fé koi, in ti roti, alor ? In poulé frit. In poulé frit. Ouais. Dakor, in ti poulé frit. Avèk in létshi, mé in ti sos pou mèt si le létshi. Sos létshi. Sos létshi. Eh ben, lé super. Eh ben, mi vann ankor in pé létshi, moin, la, zistoman, donk i tonm bien. Bernard la galéré pou gingn dé droi, la. Ah, fé pitié. Ouais. Sa fé pitié. Pa gingn 10 grin. Bon, ben, lé bon, alor. 10 grin létshi. Sé shèr péyé, hein. Bon, lé bon, alor. Ouais, alor, mèt touzour in ti pé poiv, hein. Touzour in ti pé poiv, hein. Sé tou. Sé tou ? Ouais. É apré, nou pas a la fritir. Ouais. Apré, nou prépar lé zafèr laba. Lé bon. Lé bon ? Ok, non, lé bon. Ben, tiré, tiré. Sa va fé frit, sa. Le légim lé bon, hein ? Ah, ben, dan lontan, lé bon, parske va atann tro sèk. Atann tro sèk. Bon, le poulé kroustiyan lé fini, hein. Sé fini ? Sa, sé la fin. Ouais. É la, apré, nou va ataké vréman a lagno. Lagno apré, hein. La, nou va vréman okipé de lagno, hein. Ouais, ouais. Mintnan, non, non, sé pa moin lartis, hein, moin lé... Ou lé sou lé projèktèr, lé normal, ou sé... Non, mé le moman, sé banna la donn la min, tout, banna i apéti osi. Ah. J'ai rien fait. Entreprise familiale. Entreprise familiale, alors. Voilà. Ah. Perso, moin, mi la pas a la... Voilà. Ah, moin, i gout. La, sé lagno, sé le troizièm transh. Sé pa la promièr, ni le dézièm, le troizièm transh. Mé sa lé sho, sa ? Non, non, vas-y. Sa, sé mon doi, sa ? Sé out doi, de tout fason. Ah. Voilà. Sé mon doi, de tout fason. Ékout, mé lé gayar. Alor, regard, va voir. Hein ? Atann, mi gout, hein. Sé mon la shèz. Approche. Sa bril lé zié. É mi fé sa, poukoué ? Parske lagno, sé in viann i manz pa kui. Ah. Bon, pétèt li èm pa non pli. Inpékab konmsa la. Alé, apré, sa rès out tour. Eh, mé lé pa sho, hein ? Bon, excellent, excellent, excellent. Isi, i kui, ékout bien in shoz. Gout in ti kou. Ah oui. Excellent. Ékout bien, lagno, si i kui, i vien dir. Bon, lé vré. Sé in konésèr. Ah non. In profésionèl. Mé de fé bèz, moin. Sa, tu peux le dire, hein. Mèrsi. Sa, sé pou gouté, sa, hein. Sa, la, tourn in ti pé parske va brilé, la, hein. Koman, in ti pé salé ? Excellent. Excellent. À point. Sé pa fini, sé pou sa. Impeccable. Salé. Non, salé. Impeccable, impeccable. Mi kontinié dan in ti bout segonn, koi. Ah ben oui, sé ou le mèt de sérémoni. Alé. Hein ? Alé, non, non. La, mi koup mèm landroi, hein. Fé la ke, hein, niméro 1 ziska 20. Arèt sa. Mèrsi. Filet mignon, la. Alor, lé pa sho. Ah non, lé bon, top. Lé o poil. O poil, hein. Ouais. Lé prèsk mi-kui, ou la vu, hein ? Ouais. Ouais. Filet mignon. Parske avèk lagno, konmsa, i manz pa kui, i fo ke li lé in ti pé sényan, zis a point de sényan, hein. Ma gouté, ma di aou. Gouté, di amoin alor. Non, mé sa fé kui, la, solman, hein. Alor, i bril pa la min ? Non, sa va, sa va. Sa va, la, alor ? Oui. Hein ? Lé bon. Ok, alor, alé, di koman ou la trouvé ? Excellent, i fon dan la boush. I fon dan la boush ? Ah, oui, oui, oui. Sa, sé Bernard, li la pa atann, sé dé zord la, sa, la. Ah, le mèt. Sa fé kui, sa. Mé sa fé kui ali, madam, mintnan. La, sa fé kui, sa. Non, parske apré... Donk, ou la fé gout anou in viann lé pa kui. Voilà. Voilà. Non, parske nou, nou koné pa manzé lagno. Nou sé pa manzé lagno. Ah bon ? Voilà. Ouais. Madam. Madam. Oui. Fine gouté, ben, ma fine gouté, mé redonn amoin ankor in ti bout. Gard sa ! Alé, gout. Alé, donn pa moin tro sho, hein. Eh, la di aou konmsa, donn pa li in ti morso, i resanm bèf, hein, parske li manz pa sa, li, hein. Non, mi manz pa bèf. Mé la, i resanm in ti pé. É sé pa bèf, hein. Non, non, non. Mi rasir azot tout de suite, sé de lagno, sé pa du bèf, hein. Voilà. Pran la pins, pran la pins. Pran la pins, ah, mèrsi, sé zanti. Non, mé akoz nou tout i trap dan la min, li trap dan la min. Mé parske li lé galan, hein, tout sinpleman. La femme, ce qu'on a le plus précieux au monde, c'est la femme. Voilà. É moin, la prèv, pourtan, hein. Il a tout compris. La di konmsa, out doi, sé sèl ki lé le pli présié o monn. Non, ma di les femmes. Ah, d'accord, ok. Les femmes, ce qu'on a le plus précieux au monde. Ah ouais, arèt in pé, hein. Alor, lagno, dabitid, ou manz sa, ou ? Ah, mi manz sa, lé trè bon, sa. Sé in pla abitièl shé ou, sa ? Oh, pa abitièl, mé okazionèl. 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 Ouais. Ben, an tou ka, la fé konmsa, la, lé ékselan, koi. Ouais. Ah oui, i voi tout de suite le boug dèrièr la min pou sa, hein. Ah bon. Ah. Mé sa va alé in ti kou, hein. Oui, toi, dis-moi. C'est bon, c'est bon, c'est bon. T'as mis la viande avec, c'est chaud. Ah. Ah oui. Allez. Voilà. Jette-toi, allez. C'est chaud, ça, là. É nou revien a lagno. Lagno, sété in pla a l'anzélé, Ah, tout à fait. On dit l'agneau de Dieu, mais bon, c'est vrai que il faisait le sacrifice, en fait, il offrait donc l'agneau, donc, oui. Sé in sinbol. Sé in sinbol. Néna kékshoz la shanzé. Sof ke, tu vois, o tan du Moyen Âge, kan té parl de lagno, la, hein, té fé kui lagno, lagno lavé 3, 4 kilo, 5 kilo. Ouais. Hein, la, sété in lagno. Ouais. Zordi, la, hein, lé tan la shanzé, hein, néna in ti pé plis de popilasion osi dan le monn. É bin, lagno, mintnan, li na 15 kilo. Sé sa. Donk, arivé in moman doné, ou koné pi sé ki la mèr, sé ki lagno. Lanfan. Exactement. É la, sé in agno de 15 kilo ke nou la fé kui, la, se soir. Dakor. La, bin, lé zagno, i grosi. Ah, i grosi, i grosi. Donk, ouais. Eh, lé zagno, oui, i va bien. Donk, bin oui, sa sé lalimantasion osi pétèt. I fé, voilà, exactement. Tourné, tourné, parske i fé la flam. Tourné. Bin la, tourné alor. Hein, tourné alor. Hein ? Non, la, nou tout partisip, la. Champion de France de quoi ? De, alé, di kosa ou lé. Boxe française, Boxe française, ou ? Ouais. Cette année. Ah. Et interdiscipline. Interdiscipline ? Ouais. I vé dir koi, interdiscipline ? Sa vé dir koi ? C'est tous les sports confondus. Tous les sports confondus ? Ouais. Ah, d'accord, ok. Champion de La Réunion, champion de France. Champion de France. Konbien ou la gingné, Antonio ? Ouais. É i apèl koman, ou ? Adékalom Gaëtan. Ah, d'accord. Donk mintnan, nou va konèt, kan nou va antann parl de Adékalom. Ah, tro tar, frèr. Ouais. Nou va konèt alor. Hein ? De manzé kan apré, la di, manz pa kan lé tro kui. Manz pa. Calix. Eh, manz apé, manz apé. Manz apé. A poin. Ouais, lé bon, lé bon. A poin. Non, tout le moun i vé gouté in kou kan lé a poin. Ah, si ou manz tro kui, la poin. La poin de sharm. Lé désésé, la pi de gou. La pi de gou ditou. Ah. Ouais, sé vré. Ou manz in morso. Ou koné Réunion osi, lagno, hein ? Non, lagno de Dié, oui. Ouais. Sa, tout le moun, sa. Sa, tout le moun, sa, bien sir, hein. Alé, trap, Calix. Alé, voilà. Bon, alor, ok, hein. Eh, sé zot doi, hein ? Ah, la, sé pa lé doi. Ah, ma rod in ti zasièt plastik, ma la dedan, parske, ah, bien sir. Ah, oui. Moin pa dan lanfèr, moin, la. Hein ? Bon, sa lé bon, hein ? Le gou, ouais, salé. Sézonman, super, hein. Super bon. Akonpagné d'in ti pé de flazolet. Ah oui, super bon. Voilà. Pou moin, la, la kuison, normalman, i manz rozé. Konmsa, rozé konmsa. Rozé. Hein ? Konm rozé béar. Sé ki rozé béar ? Sé, non, rozé béar, sé in vin, in vin, hein. Atann, konmsa. Pa mové, ouais. Bon, mèrsi. Bon, hein, mèrsi, Julie. Ah, poin lé bon, vréman. Konbien de tan ou la fé ? 3 èr, 3 èr ? Non, i fo 2 èr é dmi de tan, mé koman la, nou la zoué in pé, nou lavé lé poulé, tout sa, nou la riské. Dakor. Ou asézone avan oubien ou lès koman pou asézone sur plas ? Non, la, avan mèt su lo fé, nou la piké, nou la fé dé ti kou partou, mèt dé zépis, bien konm k'i fo. Apré, tanzantan, nou badigeonne konm nou vien fé la, alor, hein. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Sa i rant in pé lo truk dedan. Voilà. 3 èr alor, hein ? Bah, 3 èr a pé pré, parske la, nou la zoué bokou, nou, la, hein. Ou la vi ? 2 èr, nou la komans 6 èr. Non, mé té an o, nou la fé lo poulé, nou la fé lé légim. Apré, vréman, na pa si lontan ke sa, nou la fé desann, hein. Ouais, ouais. Voilà, hein. Bien touché. Apré, sa, sé bien, bien kui, fé bien kui osi, hein, sé pa sousi, hein. Non, lé bien konmsa. Semi-kui. Semi-kui. Ah. Alor, bien, la, i paré ke ou la donn lé zoli. Ou koné pa si lé bon ? Ah bon, lézot i koné koi ? Poulé frit. Sé in poulé frit. Poulé frit, avèk kat zépis. Sa i fé kat zépis dedan. Mé non, sé in kok frit plito k'in poulé frit. Ouais, sé in kok frit. Hein ? Néna in diférans ant in kok frit, in kok frit é in poulé frit, non ? Ah, ben oui. Ouais. Ben oui, lé pa parèy. Lo poulé, li kraz tout suit, é in instan, li frit. Alor ke lo kok, li atann in ti pé lo... Parske la, mi sava tir ali. Ouais. Apré, mi sa fé mon ti sos, lo ti piti. La, lé bon, alor, hein ? Normalman, i fo pa tro. La, lé bon, lé bon. Ouais. Hein ? Lé bon, alor. Mi tir ali, mi sa fé mon sos lo létshi. Hein ? Lé bon, alor. Ok, alor. Hein ? Donk, sé in poulé sos o létshi, sé sa ? Ouais, sé sa. Voilà. Poulé frit o létshi. Lé atipik. Létshi, sé lé zour de fèt, sa, hein. Ah, sé sa. Noël, zour de l'an, é tout sa. Zis pou pas la boush, pou voir. Bah oui. Sé parèy foi gra k'ou manz. Ah bon ? Ah ouais. Ben, nou va bien voir talèr si lé vré. Si lé vré ? Hein ? La, sé in kok gra, la. In kok gra. In kok gra. La, ou fé koi, Bernard ? Ou pran in ti pé luil dan lo poulé ke ou la anlèv la ? Mèm si na lo poulé, pa in ti pé sa, sé pa grav, hein. Ouais. É donk, sé ou ki fé lo ri du kou ? Ah, ou mèt kan mèm in ti morso dedan, pa grav alor, hein ? Ah, lé pa grav alor. Dakor. Sa va vit, la, hein ? Sa va vit, hein ? Pandan li rovien, sa va in ti kou a koté, parske voilà, kan fini la semoul, ou sa mèt du bèr dan la semoul, alor, hein ? Hein ? É ou pé pa dir amoin konmsa, i fo 200 gram de bèr, hein, pou 1 kilo de semoul. Pou in sak, in sak de semoul. Ah, mé sa, i fo pa demandé. Hein ? Atann, la, lo sak lé la, mi koné pi konbien. Ben oui, néna 1 kilo mèm. Regard, lé marké 1 kilo. Tiens, regard. Ah ouais. 1 kilo de semoul, 200 gram de bèr, hein. É donk, bin, i fé bonpé kan mèm, in. Ah, ouais. I fé 20 % de la kantité de semoul. De la kantité de semoul. É sé avèk sa, nou pran pa in pé de vant, nou grosi pa, in. Ce sont les fêtes. Ah, nou profit de, oui. Voilà, la semoule à l'eau froide, hein. C'est une première ici sur Kanal Austral, de la semoule à l'eau froide. Alors, donc, il laisse le beurre comme ça. Oui. D'accord, on recouvre avec la semoule. C'est après qu'on tourne. D'accord. Ouais, i lès ali fonn in ti pé la. Oui, il est déjà fondu. Ah, il est déjà fondu. Mais après, on tourne quand c'est là-bas. D'accord, c'est là-bas, c'est à côté du méchoui. Oui. Hein, là, ça va être la marmite sur le feu, la braise du méchoui, hein. C'est ça. Ben voilà. Bien, bien. Ben là, c'est bon, i rans. La, mi pran lo létshi, dakor ? Ah, on fait revenir le létshi dans l'huile. In ti pé pèrsi, la tèt de pèrsi. Ouais. É avèk in ti pé siav. Non, non, sos de, non, siav, non. Non, mé zot i koné ke Bernard i èm pa ditou siav, in. Ah bon ? Ah, Bernard i mèt pa siav ditou dan rien ditou, in. Ouais. Mé konmsa, na sèt koulèr la. In ti pé sos mazik, in ti pé, pou sanz de koulèr. Sos mazik. Ouais. Voilà, mé zot pa siav. Ah, in ti kan mèm, zis. Ah. Sa pou gingn lo foi gra. É in ti pé zoignon vèr dedan, in. Ouais. Nou pans in ti pé. Linstan lé sèk, in. Pa de krèm frèsh, rien ditou la, in ? Ah, sa krèm frèsh pou zorèy. Ah, dakor, alor, lé... Mé Bernard, fo pa èt sèktèr konmsa, in ? Ah non, krèm frèsh pou zorèy, lé. Non, sé pa méshan, in. Ah. Sa sra fé in sèk dedan, in. Ou lé louké ? Mani voi son sos de létshi, an éfé, lé orizinal. Oui, une sauce au litchi. Une sauce au litchi sur un poulet frites. Ouais. Ça a l'air d'être très bon en tout cas. Donc, à voir, quoi. On va goûter après. Oui. On va goûter après. Ah ben, bien sûr, faut goûter, oté. Là, c'est période des fêtes. Ah, jamais. Voilà. C'est un létshi. Fo nou gouté konm un coulis de litchi, quoi. D'accord. Attention, lé sho, sa manz bien. Lé sho, in ? Oui, c'est chaud. Erèzman, nou gout isi, in ? Ben, lé bien plasé pou. Lé épisé, in ? C'est chaud. Très bon. Très bon ? Très bon. Un bon petit goût. Mi san néna in ti gou de maji dedan. Oui, la di sa. Lé mazik alor ? Ah ben oui, parce que lé très bon, lé un peu à la chinoise, donc lé vraiment super bon, quoi. Ouais. É maji, sé pa parèy ? Non, diféran, in ti pé. In ti pé shak lot. Koi i fé la diférans ? In, ant maji é siav ? Nou va mèt in ti pé mèm pou sanz in pé. Pa de diférans. Lé dé, sé in mèm baz. Sur un poulet, ça s'accompagne. Pa du soja, parèy. Pa soja, ouais. Excellent. In ? Excellent. Ben, pou arivé, sé défoi kan ou ariv isi, ouais, ou di, bon, sa fé in pla. Dakor. Mé apré, tout i pas par la tèt, té nou lé kréol, i fo nou trouv in tèm de nout tèm, konpran ? I inproviz isi. I inproviz isi. Dakor. Isi, gou é savèr, on cherche les goûts et saveurs. Gou é savèr, voilà. Donk, vé dir, ou sé in pla konmsa, si le moun i prépar sa, i doi kout kan mèm, le ti pa de lantré i doi kout kèk tré shèr. Èske nou pé dir ke isi, sé out laboratoir ? Plis ke mon laboratoir. Dakor. Kèlkepar. Parske isi, moin la fé la kuizine isi. Dizon, nou la komansé ziska zordi, donk, moin la u kan mèm in pé, in dizèn d'ané déza. Plis ke dizèn, non ? Ouais. A pé pré. Donk, koman dir sa, sé isi ke lé jan la pèrmi de konèt plis Kanfou, Bernard. Dakor. É plis Kanfou, la kuizine apré, avèk dot pèrsone ki ariv apré, ou konpran ? Donk, pou moin, sé in plézir, mi rèspèk se mésyé-la, sé bien, ou konpran ? Parske, o fèt, sé in istoir bizar, parske nou té si la rout, sa, sé in pin, mi trouv ali. Bernard, nou boir in kou. Mé mi koné pa, moin, ou konpran ? Mi ariv isi, promié sort fé in zandouy. Mi koné pa si sa filmé, déza, ou gingn pa koz dovan in kaméra, ou konpran ? Mintnan, ou lé lib parske ou fine fé in ti pé plis d'abitid, in ? Mé voilà, le rézilta d'ozordi, la pèrmi bonpé de pèrsone, se télévizion-la, de venir. Donk, fransman, bravo Kanal Austral, in. Bravo. Bravo. É par rapor a tout sa, pétèt in dèrnié késtion, la pa ariv aou a léspri de fèr in liv ? Non. Kèlkin ma pozé la késtion in foi, di amoin si i intérès amoin de fèr in liv, ma di, pou linstan, non. Je pense que mi vé lès nout kiltir konm i lé é alé pa loin, parske néna dé jan ki pran, ki razout, ki inproviz apré. Ouais, sé pa zoli. C'est aussi une transmission. Une transmission aussi. Ouais. Mais déjà, je fais la transmission avec les enfants au Phare de Sainte-Suzanne, CM1, CM2, sixième. Donk sé kèlkin déza, ki, kèk shoz déza bien. Donk, i vo, poukoi alé pli loin dan le liv ke nou gingn pèrmé de doné sak nou la pran. É si in moun i vé trouv la rosèt, pi zot alé sur www.canalaustral.tv. Voilà. Exactement. É Kanal Austral i pèrmé zistoman de transmèt tout sa. Voilà. Kèlkepar, ou lé in kontèr atravèr la kuizine. Pétèt pa in kontèr, in kontèr zistoir plito, mé pa in kuizinié solman, in. Ouais, ouais. Le kuizinié té mésyé Antou, mésyé Antou, lé gran pèrsonaz. Bin, sé pa in pèrsonaz, moin sé kèlkin la arivé, la aprann in ti pé avèk mé paran, donk, mi lé pa in profésionèl, mé mi éséy de doné sak ma la apri, é défoi osi nou éséy de shèrshé kèk shoz ke nou pé rajouté, mé nout vré kuizine, sé lansien, in. Oui. Voilà, in. Ou lé pour la kuizine révizité, ou ? Non, mi lé kont sa, moin. Révizité, sé an ansien, ou pé pa révizité. Le nouvo, si ou vé fé kèk shoz, par égzanp, la, konm la, la pran de léti, sé zamé été fé, sa, kèlkepar. On pourra dir, pétèt pa révizité, pétèt kèk shoz fé dirèk, ou konpran ? Mé révizité, lé pa tro gayar, in. Sé pa méshan, in. Apré, shakinn i voi son istoir a sa fason. La pa moin sirpriz, ou la. La pa moin sirpriz, in. Sa, sé lé légim, sa, in. Lé légim, voilà. Voilà. Ti légim. I san bon an plis, sa, mi koné pa si lé bon, an se moman, in. Ah oui. Lès amoin, alor. Ok. Sa préparé, voilà. Ba, lé bon, lé pré, voilà. Lé bon, lé bon. Non, grin, in. Alor, sa va, alor ? Bon, sa va, bin, lo fé la, alor. Pa fini, semoul lé sho, lé bon. Ti mèt in pé la semoul su lo fé apré, a la fin, alor. Non, mé lé déza sho, in. Lé déza sho ? Ah oui, lo bèf lé fondu. An tou ka, li lé bien griyé, la, in. Ah, sa va, in. I fo manzé mintnan. Ah bon ? On dirait un coup de choc. In, la semoul lé beuré, in. Ah oui. Beuré, in. 2 kilo de semoul pou 1 kilo, non, 2 kilo de bèr pou 1 kilo de semoul, in. C'est moi qui tourne, pas toi. Non, 1 kilo pou 250 gram. 250 gram, pardon. Ouais. Sa fé 500 gram, alor. 750 gram ? Sa fé bokou, in, de bèr, in. Ah bin, j'ai mis 750 gram, la, alor. Konbien matièr gras i na ladan ? Néna omoin 5, 6, 7, 8, 9. Bon, in footing domin, lé bon. In footing domin, sé bon apré, in. Bon, ok, on passe à table, alor, on peut manger, là, alor. Ok, ok. C'est bon ? Ok, alor, on y va, alor, in. An tou ka, Jean-Claude, nou remèrsi aou par rapor Dédé, li lété la. Ouais. In ? Sak li la fé, li la fé sèk amour ke li la anvi de fèr. É sa fé 12 an li vien a la moin isi, in. 12 an li vien a la moin isi. Voilà. Ouais, é an 3 zour, li la konvink amoin. Alor, Dédé, donk, mé lé for, 4 zour, Dédé, koman i fé pou zoinn aou si oka in moun i vé fèr in méchoui konmsa ? Bin, 06 92. Ouais. 66 93 18. Ah, 66 93 18. Dédé Méchoui. Oui. Dédé Méchoui. I paré demoun dan shomin i apèl aou Méchoui. Le roi. Non, Dédé. Le roi Méchoui. Dakor, alor. Bin, lé bon, alor, ok, alor, in. Ou bien le roi cuistot. Super. Alor, répèt amoin in ti kou lo niméro de papa, la. 06 92 66 93 18. Voilà. Eh, lé pa de fi pou rien. Voilà, in. Ah, évidemment. Bon, alor, ok, nou pas a tab, alor. Julie, lé bon, on y va, ben, bien sûr, tout est fin prêt, on y va. C'est parti. C'est parti. Out zasièt lé bien ranpli. Bien garni, bien rempli. On a la semoule, on a le mouton et on a bien sûr la petite ratatouille ici présente. Oubli gout lo létshi. Mé sa gout létshi, ben atann, mé sa pa may, non. Avan mi gout sa, apré mi gout lo poulé de Bernard. Ah, mi sa pran in ti bout poulé de Bernard. Lo talon i fé touzour sa. Kisa i di aou mèt soulié talon isi, sé in planshé, é an plis, voilà, mi préfèr mèt in talon la fini osi atèr la. Mais c'est toujours comme ça, hein, je me prends toujours un trou, quoi. Donc voilà. Alor, sé bon, donk sé ou lo koupèr ? Bah oui. Lo kuizèr, lo koupèr é tout. Tout le moun vien avèk zasièt. Tout le moun vien avèk zasièt. É donk la, ou komans koupé, in. Alé, sa, sé in kouto danzéré ke sa. Ou la vi ? Soulié a talon o. Oh, pinèz. Bien. Là, le poulet de Bernard, hein, ma pris le petit poulet de Bernard avec sa sauce litchi par-dessus. Donc voilà, on va goûter. Bernard, li la pran. Malavi. Donc, ben, là, nou va goûter. Limièr la, in, pa bon. Voilà. Lé parèy, ou la, donc, lé kafou la, ou na lo, bon, eh, asé, ouais, in pé, in. Bon. Bah oui, mais j'ai mal aux pieds. Hop là. Approchez. Approchez, mesdames et messieurs, qui va gagner va l'emporter. Merci. Aïe, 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 c'est le singe Malikoko, le cousin germain du dromadaire. Celui qui va remporter, celui qui va remporter. Eh, té fé la fèt. Eh, François, té fé la fèt forèn, gard sa. Exactement. Eh, tu es bronzé aujourd'hui, hein ? Ah, le soleil. Alé di partou. Soleil, ou bien tu as trop bu. Soleil, alé di partou. Ou bien tu as trop bu, tu vois plus trop clair. Bordeaux, là. L'apèl. Donn amoin souri, souri. Souri d'agno. In ti bout krakon avèk. In ti piké la mori griyé. Faut pas que ça tombe dans le feu. Sé pou sa ke la, ah oui. Hein ? La, ali. Ah ouais, zamé. Bien, sé tab zasièt. La, ou ti mont dan la min parske la, ti fine koup an dé, hein. Non, mé li kas tousèl. Non, sé parske li la été tro kui. Voilà, mé tro kui, tro kui. La, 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 li kui, kui, kui. Voilà, le morso la tonbé pou ou. Hein. Mé voilà, épi konm ou la pran zasièt, ou ? Si, si, mon zasièt. Ah bon. Zasièt, sé pa zot. Non, mé nou la fine sèrv anou, nou. Sa, sé pou ou, sa ? Sa pou ou, sa ? Ben. Sa ? Sa, sé pou ou ? Non, sé pa moin. Ah, moin pa la viann ditou, moin. Li manz pa la viann, ni. An plis, li fé kui, li manz pa, moin lé vegan. Li fé pou son marmay. Lagno, li manz pa. Lagno, li manz pa. Anfin, défoi, mé défoi non. Charlotte, tourn in kou, pa ti lo do, va. La, konmsa. Ça s'appelle mettre sur le ventre. Ouais, marmay koméla. Marmay koméla, na la lang toupé. Voilà. La lang toupé, mi di aou. Ah oui. Marmay koméla. Oui, fé konmsa. I fo fé in big up pou tout demoun ke moin la trouvé pandan tout lané, la di amoin fé big up pou zot konm i pas. Di bone ané avan. Oui, Jean-Claude. Ben, zordi, lokazion i prézant. Fé in ti big up pou tout le moun, la di amoin fé big up pou zot. La nou fin d'ané osi. Mi di bone ané tout le moun. Tout La Rényon, bone ané. Loséan Indien, mèm la métropol, tout lé jan na labitid rogard Kanal Austral. Nou lé touzour la. É zordi, sé bone ané pou tout le moun. Mèrsi. É i fo savoir ke sa di èm pa Calix, mé va voir ali ankor lané proshèn. Voilà. La port sa avèk in tenay. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.